phokep ke choke se ningkan se gamai pi chengpon talu General Son Hanse YouTube channel pang thek thek he tum ke hek pidel aputhak kirang ke mai kangni APHLC langhin aro tum yudbin keseng Amar Jiwan adawai kinang ji atumaphan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long pon ikji lapenan parta nanglina hok damde hem toblun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji lasi humri ignon Amar Jiwan nili kuan lo ni Daktor along ase ke celang daktor adawai ke cu nili cu an cu lo celang lo sita mimi la pentenon ilitung karbi hijan ili musu tum ansusi amar jibon adawai ke paklang dun pen kiwan ke thek pen ke chini pen nili phan la so adawai nili ke cu endun long ke cu dun long pen nili la anak ke su pen nili thur un ipin pen akesu amar jibon adawai kicusi nili non kimelo gastrica ke sopen inang ningkan dolo sita gomnana dawai kapuson si golaghat pen pakapre pharmacy pen ke ban chupik lo ador ke so dawai chupik lo bonda thangna dang thek long le bonda omor jiwan pu abangso ayurvedic dawai ke chupen pai chiklo jonian bang nili chutang lo Labangso ke chupen ni liang thek chilong si no neli kicho ke junda chomu chorlo neli ning kikru kathok vai kiso lapen ke pokso pokang la katuk vianta non ni pon bomoson si neli chethe gonglo Clardak pen kachini jiaphan troxy 5 hini trop pho 5 troxy nerkapalong humri ignon Kardom bini Adap Abirta long pen ni lisang pi marvelous long pharpi nonar ju ikha birtang ton pen Lakhain koirai si Borjan constituency dilai khorsing tirang jutang aklam along ingdeng phokep ke chok kese ningkan segamai pi ke damtang aruni phai isi pen pangcheng ponsi ni phai clear ni pajut ponpu kedamtang aruni phai isi ke chengsiar ni ahawartin kese delegate tum nang pale lapen menche thaponlo Lapen arni kang samapor malom delegate saboha Karbiang Autonomous Council EM in charge medical Surja rong pharari deng pensi ingpu ponlo Nini ke chokar ni adaba por pen kese lama kangthur kese tiripi amai phu pen karlitang aphan kachiki mo along ke Japon kese tiripi kongchun bang budho terang pen Thangsing timung pen kese ingdeng phoke ba mai pi ke paman ka chingru malong ke lamsolam kalipusi ningjipon Jesemet karbilo charli asong la ke toklang ka paching thur asong la si kopi konat ke chok chema lari tarli pon bomsi ke paching thur chia phan bor ipon bomlo Lapen pinik kese radamai pi ke paman athepi immediate implementation of article 244A pathepi enponsi KSA pen ke kaiketa la soputha ke arjap thipji la sinon Assam Chief Minister ke bang ahuta pinpora lopa jerunji puta timung asang hopen ning Japon As a whole district ke pachel lari plata te ningkan si angbong ke un e lagi ditum ningkan po ningkan kep nang ko se halabang so ke pachel lara long ke ditum jong si non ke dobom IM long ka cherap tun pen isi ang theklang plata te itum cherap dun nang ka to vita di education ke pachel along ke nang la itum chi jong dam ne lo si pinyalang lepan kacop hapon ta je ni tum karbi local le soma ki matha nang ni kem pinang ji si nitum ki matha perlu patang te atok anu tok lang hin ki pachi large phan tok lang hin ki pachi hungji phan itum copy step copy strategy ke deng skimi po hala hala ka than bon ji palang li phan pin da kacop hapon talon me ka chunir ji mangke article 244A itum teng ni nang ne article 244A itum kachi song lak nang ni hala si pudam ji lasinon nitum la Assam Chief Minister laki public meeting lang sumanji especially public meeting platang te ditum apong tina conference ta laki general public pan ke panong pido lasi general public pan ke panong pi amai lo platang te general public pan komasi ali ki pi jima hala pan ke chohang do lasi pining nang Chief Minister si akon senang chipilo alang ni wang po si alang li ki wang hutame itum ke tok jir pen laki memorandum ke dupo
Arnar lo porphai ke thoma por pen students open session padupon labang solong alui sar poman pen Karbeng Autonomous Council EM in charge education Richard Tokbi Borok People for Human Rights Organization Tripura Anthony Debarma Director of Center for Studies in Karbi Language and Culture Longsing Teron Students Organization Manipur Nagaland di Mahasal pen penaan ki thegiding atum chatongdur Karbeng Autonomous Council em Richard Tokbi pen radamai pialong KSA ningkan phokep conference katalan long apot aning kang sam chipaklang pot kewang jilangar ni KSA atum arjap thipnang ji athe KSA ke khayamoy arbung lo potsi lo kapacharli kapachi hungabang pangton ponang nilo kacharli le kangton lote khaita kibir lopu tokbia sangho pen lamjai pon lo kacharli kapurhi na bang dong si tu paplang pre lo kapurhi na dong si tu ington kok potante itum kese pangtang sita pangtang namzi tipodoma itum lo kacharli abang RDP vek nanzi pili RDP vek pen jong si pilu pande ke klem ke dam doan same itum toar saipon pun na son si vek bonongko jong si kiase akisung kitu ngalo kecirap kecito tu dave hempek ke hang penceng lok border isu penceng lok kape ka ghotona kam pen a problem doan pen jok sami kese ajadun thilu potante itum kitchun pon awar sai kata thepon lo Dilaben Bijoy Rongpi Karbeng Long Life Karbeng Long ben nong nam ka chithangklong Jinu Vlogs YouTube channel pang thek thek the tum ke hek pidya da puthak Jinu Vlogs a hempu General Sona hin pen pherang ke mai ke phapon si Jinu Vlogs channel kelang ara tum phan ke pachini pon Patumia ru ni phai hiniar ni General Son Hansa YouTube channel Jinu Vlog pang thek thek the tum ke hek pidya da puthak dong mukak amethang a hemalong pherang ke mai kang ni pon General Son Hansi lake dong muka ka hawar long ke do Karbeng Long pen nong nam ka chithangklong YouTuber alang le ke damtang suri hini ra great troxia ning kansi Jinu Vlog po YouTube channel ingpu pon lo piningan ke bangso channel ningkan plian plengtang lo lapen subscribers name 1 lakh so se plengtang lo an parta non het jong YouTube a hin pen silver play buttons name long pon lo Bon dalang le YouTube channel pang thek thek the tum ke hek pidya da puthak rada phan pachini pon Really YouTube channel Jenu Vlogs pu 1 lakh subscriber pen ta apar thu lokele la pen ke adap apor nili Gmail long kachelang pen hala da nili channel account bang hack igdad lo amasi press meet hangnang kok lo athela da kwan ne Karbeng Long arat doan la da pian ne subscriber nang subscribe atum do lasi nilitame eprang ke wangi phanta mathanang ko alang le kachathan pon ateng ke damtang aru ni phai hini ada por phai phli ra chite ma por molom alang le Jinu Vlogs channel pang thek thek the tum hek pidet pu chichini si dogmoka police station alongta chingki chathan damlo lapen bangso channel ke pami thuji aphan alang li bor I pon bomlo lasila bangso Jinu Vlogs channel kilanga rat ke do ana phan Jinu Vlogs channel hek det po alam the rada thengno pachini ponlo lapen alang li labangso channel memetik abang ke kopine ke chok chia video thap det pusita me alang li phan adai ke tinte det chia phansi chuning repen rada thengno pachini pon lasi nili tuning riji ke lapo hanlo ka do be phansta me nili laso YouTube channel long peneson akhing no mate ke langno da ka video hai ka upload do polote labang ke nili uge kalilo athe laso channel bang hack that ansi do koklo dokmuka pen sem singing ti Karbeng Long Life kidam dang aru ni phai hiniar ni All Party Hills Leaders Conference Ratcharia songa hen pen langhin constituency angkang mai birik pathuak lamalong APHL se yudwing kesenga mai padupo All Party Hills Leaders Conference Ratcharia songa jakong hong kepang tang ponji aphan pura kedam tang aruni phai hiniar ni langhin constituency ke parlo mai birik pathuak lamalong APHL se yudwing langhin aro kesenga mai padupon bangso keseng pon amai long langhin CC amai phu Mangal Singh ingti kachari pon amai long APHL se yudwing Central Committee pen Ser Singh be
abri rong hang pholoni pen dhoniram timung la pen ong dung man peng ki do tum chetong dun si mai long RDP dun rat pang ria song long sitami riso nimso mate yuda tuma phan akenang sot athe uwi kimia tum helo khaya moi arbung pa son thak thak si ajada sai le klem dam sitami arjang vedwat la si riso nimso song sitami seng pon angkok lupusi ningchipon nilitum dak mai break pathwa klam long PSLC yudwing amai padupon lo bangso amai long bangala lo dak lang hin constituency arlo PSLC yudwing body bangai tumpini seng pon lo parjapon lo si nilitum labangso amai abang tumi sen met pen tumi chunong pemel dan bang pu secretary in charge pen chenglo katu kawya bang pu na menilutum ingwai polong lo bangso APHLC langhin yudwing ke senglong jirhon be apha secretary arpu kepek ponalong joint secretary Prodip Terang organizing secretary Arlong Son Rongpi finance secretary Boduram Teron pache thang chunbang Lison Tok bi pendanglok ke ongdung atuma phan kaprek arpu pekpon angso senri tum stame langhin pen stame monon phi stame ni tum khai long ke arjabon thipji lapente kaje song ko anma stame ni tum ta che song pu selang tum along nang seng dak committee nang seng long bang ni tum ta che donon sarlo lapente aning hang pen si ni tum ka dugo stame cerung cerek pen si ni tum klempon bompo pusi ni tum alang tum youth wings central pen bang tum tame che donon sar pen si kam klemon pu pusi ni tum ta cecak dulu langhin pen sarpang ringti Karbiang long life Nilip MAC constituency ke parluang kanglong pining surihini ra ingkoi ra ke thomanikan phong ni aphong tumon karting ke jawlopen RV hira ke klo penangana hemasarnu frithang hem kiru penchenglok penangana kisung ke phodolo labangso kisung ke pho atuma phan Karbiang autonomous council pen akira palidam rintilo bonta kelele ke tangte dimta dopikla pirthe la ben sining la ke arnam si ahemphu tomon chikli herai la hai ke munida tum baduta khanguni la ke arnamari denglong si ajakongdo La sonsi nilip constituency long ke damtang theripo chiklo niphai in koira narkebarni anar lo por phai ke ba por men koila mati hawar long jesemet tomon lapen hirai ke klo kisung radatum phonang lo lapen adun thu ke damtang jangmi po chiklo niphai great frog ajo por phai grey sirachi te ma porta puthot tomon parting lapen hirai ke klo jesemet penangana hemasar nong kana hok rihinga me ari ke dak chainong ki thi dewa garong kilok penang an kana hok dolo kami hinudun lo ta nang lihin pen pinian ta me labang so tarpulin itak ta long lelang bodi oh la ba ke ho la long lelang non pon long lelang do kenang lila compensation mate compensation man akirap kilong je pan kenang lihin pen dokumen pidunang di labang so dokumen ta menang li cipi do ma mante pidun lelang la ba ke ni tum long la person ko humri aba da thelong le masi thai masi ni tum la hai ba ke pidun long le la chak non ko chak non ba ke la pusu de yo la pen non li pilang kala labang so be tak kelang arat dan cameraman haneli dan adungan kerang haneli tuni video at labang so hem jola kelang la da karlo kichulo la pen parta la da tumon kithi okhere nang ke klo pen la bang so Bonta Karbiang Long District Disaster Management Silunijan Circle Officer Mondolatum kisung ki photuma phan tarpolin epak ron damlo lapen penangana hem ki rup rai anta dolo latuma phan ke kichua jang thu phiruyathe dali hai hui nilip MAC Pobitra Rong pi lapen Disaster Management Officer atum kisung ki photuma phan kira pipa jer damlo Bonda pinana rada tum hemasar nung ka hengno duna tuma phanke tarpolin epak puta kilong dun de tum dopiglang lasi prabjin pen kilong dun de tuma phan puthot kipi ke pajer ponje phan chuning report alang litum ka chathana teng pulo tenili tumta long dun de lang po birta kiron ke baga tuma phan pachini dun lo bonta moa por ka preksi nang pali thupo pusi disaster management Silunijan Circle Field Officer ahin pen langboy pipon angli hem bang ke koson nona kamla arbe ki jang hod bang ke somar pen ki do thak jang ke ho teo somar pen ke do thak tu wan nang tum phan la
kumane ba arleng thi dum tamen ang humri bang belang mada tarpulin tamen ang pipi ma Kisung ge phoke kadokawita RD siget lo na sikiron ke bak kilang paching bar paminang ji pusi chathan phon rinti pholo ma Tumon bang food des ta hirai bang food lo. tenang li sorkar pen kupini tarpulin prak ba long Long le da. long lang hadi Koila mati pen Samson inti Karbiang long lai Tande pini ada birta bangke lapan sikang tonik lo dumi thak me kardom